Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahAku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Hora semadihita salut na manginang, tapukama parminggota, martang yang nahohomahita. Tapujima Tuhata, marhite buku ede nomor 565 ayat sada rodi ayat tolu. Tina bicara
Bata parholong rohana manesa dosaki dan tarban solas rohaku lau maruti asimi saya jari sudehari marulahon holoni asa goblas rohanami di bagasan Tuhani. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni toh di perbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songonodo hatani Tuhan Jehovah, idama, ahu, apala ahu sadiri, uso-uso sogot di biru-biruku, jala luluakku nasida, songon pangalului ni parmahan di punguan na ganupari, uju di tonga-tonga ni biru-biruna akan nama pari ibana. Suang songoni ahu mangalului biru-biruku sogot. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan di bata, pargogo na suatu dosan, amanami saleleng nilelengna, asini rohamdo na mangaramoti hami, sian na sailaon, rasi rasa nuaing, jala asini rohamdo na mangalehon barita na uli, gabe hanguluan nami, say asi maroham, say buhay marohanami, jala lehon todim na badiyay, asa waktu si hami sude panugunogum dohot pambayanamu na belgay. Payan mahatam di bagasan rohanami, asa mardame jala sonang hami, jala lam ibaru rohanami, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Oh
Tangion hamuma patik ni debata, ima patik pawaluhon dohot lapatana, patik pawaluhon unako manako. Dia do lapatan ni ondo, ikon di hari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana, asa unang ita olo madobo hepeng ni dongan jolma, manang mabain bisuk-bisuk, mangalasupon boniaga, ikon si pagadaw do ni rohatta do arta ni dongan jala sira motonoton. Atong ramang idogogo mahita sian Tuhan de bata laho mangulahon naumbar tu patik nai. Ale Tuhan de bata sai pargugoy mahami mangulahon naumbar tu patik mi. Amen. Tatopoti madusata, ale debata nami na marasi roha jalan abadia, amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, manang pigahali hami roho tujolom, uhilala hami rikot do asin ni roham, disalut hami halak pardosa, alani ido umbahen na hupaserep hami diri nami sadarion di jolom, jala huparhatopot hami, tung na jo do hami manibil sian akka dalam munabadia, songon biru-biru na lilu, say unang pabali hami sian jolom, alani dosa nami aidang di halomon roham, hamatean ni akka pardosa, alay hamuban ni rohana do lomo ni roham, asa mangulu, sesama saluhut hageduhon nami, dohot pangalasyon nami, marhite-hite pangulo nami nasasaday, anakmu Tuhan Yesus Kristus, say pahotma asin ni roham di hami, marhite-hite panadangion dohot hagogoon ni tondi perbadia, asa tarapul situtu rohanami majoho, asa patun tigor jalaw daulat hami marpangalaho, bahen hasangapon di guarmu na badiay. Amen. Tabigima hata baga-baga taringo tu hasisan ni dosa. Isebe mangaluhon akka na pinilit ni debatado nama mitori, isedo nama dabu uhum hamagoan, Kristus Yesus do nang mate, alain dadaholani, nang mula mangulu do, jala disiamu ni debatado ibana mangodihon hita, hasangapon ma di debatana di kijang. Amen. Toto
Tabegema hatani debata terpuk di hari mingguon. Ima na dienet sian Yohanes 10 ayat 10 sada Rodi ayat 10. Tajama marsikat soring. Yesus permahan nadenggan. Permahan nadenggan do anggo ahu. Diseahon permahan nadengganido hosana homokop akka biru-biruna. Alai anggona niupaan, naso parmahan situtu, naso napatna biru-birui, di ida pero babiat, di tadi kondo biru-birui lao maporus, gabe di soro babiatima biru-birui, jala di panserakon. Ai si pangan gaji do ibana, naso sumarihon akka biru-birui. Au do parmahan nadenggan, hutanda do akana di au, jala ditanda nasida doau. Songon amai na tumada ahu, jala ahu tumada amai, jala huseaho do hosakku homokop biru-birui. Adong dope aka biru-biruku na asing, na sosian baraon, ikon dohot do akai togi honokku, tangi honon nasida do suaraku, dungi gabe sada punguan mai, jala sada ma parmahan. Ima sahakna mertua doakan na tumangihon hata ni debata jala naupopsa. Amen. Tuhan Yesus napunaan, songok dameno biar hulang, dari bargodong ngelunai, rasa dosaku nang sadowi. Kabari tahun holong nai, kini Tuhan tu dosone, duk manapahi tak lobidan, sasada Yesus pinujiman. Yesus dihon, sonang rohaku terabudon, diam-diam menghatomi, ai madasang tulang bumi. Kabari tahun holong nai, Dia Tuhan tu dosone, duk manapahi terlobidan, sasada Yesus pinujiman. Tahatidakon maha porseotai, songon na hinatidakon ni dongata saha porseon, disandok portibion, rak mahita mandok. Ahu porsea, di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, nato mapalangi dohotano. Ahu porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabea si Anton di porbadia, andorang sabubuan. Ido tuhata na tumaon da bernit, di panguhuman ni Silatus, na mati terpaljal do ibana, di hau pinarsilang, na tua tu banotoro, dung ditanom, na mula mangolu di hari potoluhon, na manai tu surgo, lau hundu tu siamu di bata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, di sima ibana, pai mamula sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea, di tondi perbadia, jala adong sada huria na badia, huria atau panihala Kristen akan na badia,
Dohot dia sesani dosa, dohot dia taina mandok, mula mangolu sogok daging ni halak nang mate, dohot dia ngoluan na sora suda. Amin.
Tikting Hudi Huriata HKBP Romangun, Minggu 10 Juli 2026. Partangyangan Week. Rabu 22 Juli 2026, masuk pukul 10 WIB, Sada. Week Ramangun 1. Di Bagas Nuklir Keluarga Elvis Napitupulu, Marsinta Saur Mangisi Boru Tapea, alamat Jalan Mustika Jaya Opat, nomor 15, RT 2, RW 10 Sada, Ramangun, Jakarta Timur. Inganam Partangyangan Ruang Timotius, HKBP Rawamangun. 2. Week Pulau Asem. Di Bagas nih keluarga Nyonya Padede Boru Tambunan, alamat Jalan Jati Barang Sada, nomor 20 Walu, Komplek Pertamina Kelurahan Jati, Kecamatan Pulau Gadung, Jakarta Timur. Tolu. Week Gangkana. Di Bagas nih keluarga DJ Simarmata Boru Sinambela, alamat Jalan Rawamangun Muka Selatan, Gangkana, RT Walu, RW 15, Pisangan Timur, Jakarta Timur. Kamis 20 Juli 2026, masuk pukul 10 WIB, Sada. Week Balap Sepeda. Di Bagas nih keluarga Ganda Hutapea Boru Sitorus, alamat Jalan Kayu Jati 5, RT 3, RW 5, Rawamangun, Jakarta Timur. 2. Week Ramangun Tegalan. Di Bagas nih keluarga Momo Sianturi Boru Harianja, alamat Jalan Pemuda Asli 2, RT 4, RW Tolu, nomor 20 Tolu, Rawamangun, Jakarta Timur. Katekisasi Sidi maka tindakon Haporseaon. Katekisasi Sidi angkatan 2026 saat 2027. Tapukama dohot hatotuon boima di Jahatikting digital. Formulir pendaftaran di Jaloma Sian Kantor Sekretariat HKBP Rawamangun. Pendaftaran dibuka Senin 20 Juli 2026, jala ditutup 8 Agustus 2026, jala mulata marpasi ajaran tanggal 10 Agustus 2026. PHD Sermon Marturia. Dewan Marturia Patupa Sermon hari Jumat 21 Juli 2026, masuk pukul 10 WIB, Maringan di Gerejata. Sude pengurus dohot anggota seksi sending, seksi musik, dohot seksi digital, asaroma mandohoti seremoni. Rekrutmen guru sekolah minggu HKBP Rawamangun. Rekrutmen guru sekolah minggu HKBP Rawamangun periode 2026 saat Rodi 2020 lalu, dohot syarat boima di Jahar di Tikting digital. PPD Expo HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. PPD Expo HKBP Distrik Walu DKI Jakarta, patupa aka kegiatan songon natar surat di Tikting digital. Senam Kesehatan Lansia. Seksi Lansia HKBP Rawamangun, patupa senam kesehatan lansia, formasi menggunakan alat bantu kursi. Nah, di hari Kamis tanggal 30 Juli 2026 pukul 7.15 WIB, Inganan Gereja HKBP Rawamangun, simpul senam dilanjutan Rahmatama doa sermon PHD, Sude Malansia HKBP Rawamangun bandoti kegiatan ini jala dengan merdalan. Kunjungan Ina Naomi. Minggu 26 Juli 2026, Punguan Ina Naomi HKBP Rawamangun, patupa kunjungan tu HKBP Resort Subang, jala mandohoti parmingguan pukul 10 WIB, patu begehon ende pujian marite angklung niuluhon ni pandita resort pendeta Manapar M Panjaitan STHMM anggiat maboi dengan mardalan ulauni. NHKBP Rawamangun. Naposo bulung patupa aka kegiatan nasida songon natar surat di Titing digital akan naposo bulung ni huriata asap pasidohot ma di aka kegiatan na pinatupa ni huriata hombar tubak bakat dohot alentabe. Seksi Kesehatan HKBP Rawamangun. Seksi Kesehatan membuka pos kesehatan turuas ni huriata, informasi na lengkap boima di Jaha di Tikting digital. Laporan panitia revitalisasi toilet. Laporan penerimaan panitia revitalisasi toilet saat tanggal
Juli 2026 Boy mata bereng na ditampilhon di slide multimedia panitia revitalisasi pasat moliate tu sude ruas ni huriata disiala dukungan dohot pangurpion taktong do mangido dohot gomos di sude dukungan sude ruas ni huriata marite tangiang material dohot finansial asa boy dohot denggan mardalan program revitalisasi toilet ni gerejata informasi boy ma menghubungi panitia na adong di jolo ni pintu ni gerejata ruas na tambah minggu sadarion tajalodo gabe ruas na tambah ima keluarga martua sitorus Ferawati boru simanukalit rap dohot dua alak yana konasida ros yan HKBP Resort Pardemuan nauli si hubak-hubak alamat Jalan Kelapa Tinggi nomor 38 RT 10 RW 8 Hutan Kayu Selatan Jakarta Timur Wik Hutan Kayu Manis Tikting nae marbagas Tikting paduahon naeng manjalo pasu-pasu parbogason Ima Alexander Christopher Mangapul Huta Barat ruas ni HKBP Resort Rawamangun Wik Pulau Mas anak ni Amata Saud Maruli Tua Huta Barat tubuh ni Nita Herlina Borusinu Haji Dohot Oroana Jovanka Gianetia Mutia Putri Boru Lumban Tobing ruas ni HKBP Resort Rawamangun Wik Duren Sawit Boru ni Amata Haryadi H Lumban Tobing tubuh ni Nata Betty Imelda Boru Marbun pamasu-masuan ni hari Sabtu 25 Juli 2026 di gereja HKBP Resort Rawamangun tuhatama mana masu-masu nasida gabe pasari peoni denggan di tengah-tengah tarlobima di joloni Tuhan ruas namonding sada nah di hari Selasa 14 Juli 2026 nunga jumolo monding sahalak ina Sintua Evangelis Marta Afrida Boru Tagalung umur 74 tahun tinading ni Amata Dato Tony Sitorus Nahinan alamat Jalan Gading Raya 15 RT 6 RW 14 nomor 50 sia Jakarta Timur Wik Pisangan Gading Raya Tudean hari Kamis 15 Juli 2026 di TPU Pondok Rangon Jakarta Timur 2. Nah di hari Rabu 15 Juli 2026 nunga jumolo monding sahalak Ina Saida Boru Pakpahan umur 82 tahun tinading ni Amata Arbinus Sarmin Nahinan alamat Jalan Pramuka Bakti 2 RT 12 RW Sia nomor 40 keluarga Kelurahan Hutan Kayu Utara Jakarta Timur Wik Hutan Kayu Manis Tudean hari Jumat 17 Juli 2026 di TPU Pondok Kelapa Jakarta Timur tolu nah di hari Sabtu 10 Juli 2026 nunga jumolo moni sahalak Ina Helena Margareta Simanjutak umur 51 tahun Ina Baluhon ni Amata Oto Bangun Panahatan Tobing alamat Jalan Pramuka Sarisada nomor 10 Rawasari Jakarta Pusat Wik Rawasari Cepaka Putih Tudean Minggu Sadarion 10 Juli 2026 di TPU Kebunanas Jakarta Timur Tuhata mana mangalehon gogo dohot pangapulion di keluargana di Tinanigon pelehan dohot odut ni boa-boa tajama di tikting digital na pinareda nuriata di pasu-pasu debatan ma'aka barita masa dohot ulawan aka sipatupan bahen sangkap di guarna songon nima hatikting duriata di Minggu Sadarion
Kami ni debatana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Horas madihita saluhutna amanginang, asa tahu basi mabibelta markite turpuk jamita, di minggu tas sadarion ima di minggu papituhon dung Trinitatis, natar surat di Ester Bidusia ayat 10 sada sahatu ayat 10 sia. Ester sia ayat 10 sada sahatu ayat 10 sia, hujaha madihita tapai huti hutma. Laos di ari nasa sadai sahat do bilangan ni jolma akan nabi nunu di bagasan hutasusan tu adopan ni rajai. Dunginin na rajai matu si Ester jolmanai, nunga dibunuh halak Yahudi di hutasusan 500 bawa, di redepon dohot na 10 anak ni si Haman. Aha ulaning binahen nasida diluat ni rajai akana asing, jala aha dope pi pangiduammu, ikol lehono doi tuho, jala aha dope sihol ni roham, ikon pasautod do. Dunginin nasi Ester ma, molotung denggan di rohani rajai, sai di loas rajai ma nang marsogot halak Yahudi akana disusan, mangulakon khobar tu pareta sadarion, asa digatung nasida na 10 anak ni Hamani tuhau. Jadi didokon rajaima ikon songoni bahenon paretaipe dilehod do di Susan, jala na 10 anak ni si Haman digatukod doi. Nang di ari 14 bulan Adar, marpungu-pungu do halak Yahudi akana di Susan, jala dibunuhi di Susan 300 halak, alai dang dais tangan nasida anggo tu ugasan nasidai. Alai anggo pasi-pasi ni halak Yahudi akana diluat ni rajai, marpungu-pungu do pangoluhon khosa nasidai, gabe marhasonangan maradopon musuh nasidai, jala dibunuhi halak nama kagigihon nasida 75.000 halak, alai dang dais tangan nasida anggo tu ugasan nasidai. Imana masa di ari 10 tolu bulan Adar, gabe marhasonangan nasida di ari 10 opat bulani, gabe dibahen nasida mai ari panggalangan dohot lasniroha. Alayang gohalak Yahudi akana di Susan, marpungu do di ari 10 tolu dohot 10 opat, jala marhasonangan di ari 10 5 bulani, jala dibahen mai ari panggalangan dohot lasniroha. Dibaheni anggo halak Yahudi akana maringanan di akahuta pagaran ari 10 opat bulan Adar, dibahen nasida ari lasniroha, panggalangan dohot ari raya, laos masih piringan nasida disi ganup tu ale-alena, ido yanggo sahatna. Urian itu hatta asa tapasonang rohata laho mabigi hata nitu hatta, asa tapiakom majo akahapi, asa boy dinggan tapai hutihut hata nitu hatta, laos jom menunjuk di jam 7 pas. Jam 7 pas rupani nakaning adong dona hatop dungo, alani sotung adong namodohodok. Boy ma ilikit ya kabubunna alai nenge-nenge ma, laos disipam ma liki ni bubuni, anon dibolok ma tu ingananna. Minggu papituhon dung Trinitatis,
hari sukacita bagi dunia. Parolopolopon tu sadok bangso. Amanginang, mengapa Allah mengubah hari yang seharusnya menjadi kehancuran menjadi hari sukacita? Melalui Ester sia ayat 10 sada satu ayat 10 sia, kita belajar bahwa Tuhan tetap bekerja di balik layar membalikkan keadaan, memelihara umatnya dan mengubah air mata menjadi kesaksian. Karena itu firman Tuhan menguatkan kita hari ini bahwa Allah boleh membalikkan segala keadaan. Idona kaning di kalimat yang pertama, mengubah hari yang seharusnya menjadi kehancuran tetapi menjadi hari sukacita. Tentu boyjo tak kilas balik, tak flashback amanginang, adong dora di sadatiki di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolutta na adong natapangido seakan-akan Tuhan tidak mampu memberikan alai dia kapakirimoni dinasai totong tapangido. Ternyata Tuhan bekerja, Tuhan berkarya. Laos ido neng dohononna margite turpukon, menguatkan kita. Ester yang begitu perempuan yang berani, merpangiduan turajai. Alanita pa igut-igut ma, tentu sudah kita hea mengalami masa-masa songon na hapi tahilala ate. Pojot jalahu masusah kita. Idonak kaning edeni parwik Cipinang unang mabiyar ko. Adong do Tuhani unang diri puroham holakko na marsak. Unang diri puroham namorai nasangapi pedang adok si pikiran ni. Ingot portibion goddo haruduton. Alai didok unang mabiyar ko. Alani burju-burju maho padok-padok maho mangula. Burju maho martangiang, burju martuhan. Alani do di masa-masa sulit jala sudedo kita kaya makilala di masa-masa sulit. Humasusa pikirata. Ya dorah kita ditolak dan dijakon. Ya doda dileai difitnah. Ya do kita merasa sayirana suadong berjalan keluar. Hacik do tahena ditolak kamanginang. Hacit. Roh kita rupani laho merseli ate. Merseli. Rana deba dang iboto be merseli. Marutang. Ido tahe. Hacit do ditolak. Hacit. Alay memang unang gabi parutang busuk katong ate. Asa unang ditolak. Hacit do. Alani hiado kita ditolak. Hiado kita dijual jolma, hacit doi. Hiado kita difitnah, hacit doi. Jala hiado kita merasa tidak berharga. Seakan-akan tidak ada jalan keluar. Namun firman Tuhan hari ini mengingatkan bahwa Allah sanggup mengubah segalanya. Itulah yang dialami oleh Israel dalam kitab Ester ini. Omanani alaman ni bangso Israel halak jagudi di tonga-tonga ni turpuk Ester sadarion. Tabereng ma.
Tungroado sakap ni si Haman. Panglima ni Raja Ahasueros maradopon Mordekai. Ise do tahe si Mordekaion. Ise? Tulang na do manang uda ni si Esther. Tulang na manang uda na. Tak sepakat dope. Ise do. Perua ni si Esther do tahe si Mordekai. Olo. Iba man non, iwe aman non udah. Ala berek kita, ise do napa godang-godang si Esther. Mordekai. Jala berek kita mah, gabe sada jolmani raja do ibana namargoar. Siahas Weros. Jala panglima nama si Hamani napuna tagi nasodenggan roa sakap ni si Hamani maradopon Mordekai nang halak Jahudi di Susan. Nunga di paradibana gatungan ni si Mordekai dohot halak Jahudi alai alahabotoan sakap na jakat ni si Hamanon gabe laus gatunganido namang gatung ibana rap dohot. Iya. Omana nido na senjata makan ido. Alani unak kea sakapi naroa tudongammu. Unak kea sakapi na sodenggat tudongammu. Sotu konai. Akan ading ganima. Udok di ulang tahun ni Ina Gloria Nabudari Natwari. Tularkan kebaikan. Jangan tularkan kebencian. Bain nadenggan unang sakapi akan nasodenggan di tonga-tonga ni ngolu. Akan amar sakap nasodenggan tuhamate ado. Kalau di tabereng mah, ise dona bertindak di si, totutu kadona pa hosikko ni sude, tu kadona bertindak, tu kadona bekerja. Hari perkabungan diubah menjadi hari sukacita. Hari perkabungan diubah menjadi hari kemenangan. Air mata diubah menjadi mata air. Kalau di boido, dipabalik debata keadaan. Kalau ni donak kanengedei ulama naringgan. Romalansia madok hidup penuh kasih. Mangolu di bagasak kolong. Ise dona patu pahoni, totu hatta dona bertindak di si. Atik pe molo tabereng di buku Esteria Manginang. Dan tersurat di si. Hata Tuhan. Tak tersurat di si. Tapi Allah bekerja di balik layar. Kepada setiap orang yang meminta. Berek kita mah di ayat 12. Aha didok raja itu si Esther. Aha dope panggiduanmu. Jaloma. Huleope. Sonari. Hatai sahat tu kita. Ahadope pangiduammu inang. Ahadope pangiduammu amang. Ahadope pangiduatta tu debata. Lehonon ni debata doi. Molo totok kita marhapor seaon. Di pardalanan ni ngoluta. Alay nang pesongoni. Dang namadok na sodong Tuhan. Jalan na somangula Tuhan ni di tonga-tonga ni bangsoi. Buktinya. Moloboy rupani denggani debatado na mangula di tonga-tonga ni ngolu na sida. Debatado na bekerja, debatado na berkarya. Alani songon nataboto. Sude perdalanan ni cerita ni ngoluta. Sutradarana adong do mangatur. Isei Tuhan.
pasahat mai. Sutradara di balik ni layar do. Tapi dia mengkondisikan semua. Atlani sutradara ringolu tahun debatado pasahat mai, semuanya boleh dia balikan keadaan nah hancur gabe marhasonangan. Kita menjadi berkemenangan di tonga-tonga ni pardalanan ni ngoluta. Tuhanlah sang sutradara kehidupan kita. Dia sudah merancang yang terbaik bagi kita. Takasdo di patuduhon, tung tangan ni debatado, nama ngula paluagon nasida. Disakapi, ditagi rohani sihaman, alai debatama dok daw. Ido paposo rohatta sadarion, pabu ada keamodo manang marsobu-sobu debatatu kita. Dia tidak pernah membiarkan kita totong do debata. Mangalekon jala paluaho kita, sian akaragam ni akka nama baik kita humasusa dohot akalan na asing. Alanido nak kaning dipangido masya kita manginang. Pangido ma, ado pisi pangido ommu. Totong ma pangido. Unang marnaloja ho merpangiduan. Luar biasa nak kaningan. Di ayat 12 molau jahami sahalinai. Dunginin na rajai matu si Esther jolmanai. Nunga dibunuh halak Jahudi di huta Susan 500 bawa. Di redepot dohot 10 anak ni si Haman. Aha ulaning binahin nasida diluat ni rajai akana asing. Jala adope pangiduammu. Ikkol lehono do ituho. Jala adope sihol ni roham. Ta flashback jua manginang. Takilas balik. Na pinangidom sa lilingon. Di lehod debatado. Di pasaha debatado. Dang dope ate. Dang dope sude. Dang dope rasude. Alanak kalian siaon, Naomion, molo merpungu, serong do pangiduan na. Ahamay tahe si hol ni rohanai. Akayanak kon nong tuk dia ka umurate. Asa ro akka si rokap ni todina. Alay ditiki Naomi inahan na si rokap ni todi inang inna. Si rokap muna do adang be inna kan. Yanak kon nama inna kan. Adong dope, adong. Say di baid doi, yanakon nong hot ripe, nong merbegas, na soradi lehot debatado pe, tangis dohot ekel ni danak asatung dilehon. Akapar karejuan tu akayanakon, ahado pe tahe, pahopuna kuliah. Eyalana opungod do nom mohop di perkuliahan ni pahopuna. Natape mau le jalo uang kuliah na, ay dok. Jalo to makmu. Inna retahe ale daw ngakopung na burjuro ni paleo ni doate. Gabi huingot moloro tulang na jolo ilom 5,000 idok ma arta ni dok. Uang kuliam dabere inna 5,000. Alanido bere kita ma. Gabe ari na marhasonangan. Bagi mereka menjadi kemenangan. Gabe panggalangan. Gabe arilas ni roha. Ido di tonga-tonga ni turpukon. Ala say totongdo. Debatana mangula di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolu na sida. Sianoddo. Haroroan ni Ari Raya Purim. Marmula doon. Ujuro Raja Ahasueros gabe raja di harajaon Persia na menjajah halak Yahudi. Dungi dibuat ibana masih Esther gabe permaisurina sahalak boru Yahudi. Napolau pabu anak kaning udo do boru ni tulang na marang boru ni udah nate. We ahamu man nonaw. Na pinabalga-balga ni si Mordekai si Esther dibuat
Ahasuerus magabe jolmanai ala dibereng Ester seorang pemberani. Berek kita mau mana jolo nang pejolmana si Ester dang boy sembarangan laho mengadup sadaraja nang pe suaminai. Tidak bisa. Nang pe suamina tapi tidak bisa secara bebas laho menghadap suamina. Tapi ini dia berani. Bereng mah. Ngaci nuaing di tahun bangsot tadi san. Pangido maturajai dia beranikan. Ide binna gabe monang nasida di pabagir debata laus disido gabe haroroan ni ari raya purim ari lasniroha di tonga-tonga ni ngolu nasida ari panggalangan tu ganup dipiringi mah ganup tu ale-alena. Molo di huta, molo neng marpesta merujuk sadahalak, adong dohata memiringi. Mengidahani pesta lasniroha, pesta ujuki di pataru madusi idahan. Asa tungadong laho panganon ni akanatorop. Laos markitei gabe ulaul lasniroha mai, ari raya lasniroha mai dingolu ni ganup namarhamonangan di tonga-tonga ni Tuhani. Alani amanginang, hari yang semula dijadwalkan menjadi hari kematian berubah menjadi hari perayaan sukacita. Hari yang semula dirancang untuk memusnahkan umat Tuhan berubah menjadi kemenangan. Topik di minggu ini sukacita bagi umat Tuhan. Ini sangat tepat sebab sukacita sejati bukan lahir dari hidup tanpa masalah. Melainkan karena Allah tetap memegang kendali di tengah persoalan yang sedang dihadapi. Los idona kaning edeni keluarga perhaladukan. Asa totong marhasunangan. Sukacita yang lahir itu karena Allah membalikkan keadaan. Margita itu amanginang diturpuk jamita sadarion. Parolopolopon sukacita bagi setiap orang yang dimenangkan. Yang diubahkan keadaan hidupnya jala debatado na karejo, jala debatado na mula-ulaun, debatado na berkarya di setiap kehidupan orang yang percaya. Laus margitei bohado kita, totong marpangiduan tuadopan ni debata. Pelagi akan tua-tua nami di son. Ngesedia godang amanginang diurupi debata kita. Molo tado pasu-pasui holam materi dao. Pasu-pasu no belga molo dungo kita nak kaning hehesian podumete boy kita mertepian boy akka inatau marmekap rotu garejaon pasu-pasu doi. Babuha ai so tiap minggu saya dong doa titing na merujung ngolu tolu. Berarti molo mangulu do kita saunari tanggal di burjut ya teh. Pasu-pasu ni debata doi. Mujizat itu dang alani rupani maaf. Kita sedang boy madohonon berduka kita te alana di sibolangit. Rupani habok ni rohani nasida habok ni rohatta doi. Dangadong na maboto keadaan ni ngoluon. Kan? Jadi molo mangolu kita, humosa kita nuaing rotu garejaon, natape nuaing godang akan kosong nuaing bangkui. Mungkinan nod di jam 10 mara, di jam 8, di jam 10 tolu, 10 tolu pulu, di jam 10 sia. Alay na yung dohonon na, pero kita mah, sadia godang, di pasu-pasu debata kita.
Ala ni unang mabiar kita. Markite ngolutta. Di pasu-pasu kita. Di sude akka perdalanan ni ngolu. Marhasonangak kita. Di bagasa kolong na siyan di bata. Dia sanggup membalikan keadaan kita. Dia sanggup mengubah air mata menjadi mata air. Debata rupani nasai totong basuakon. Perdalanan ningolutta. Molotiki marsahit. Dilehon sumuang hagi pasotta. Molo marsak kita. Dilehon tuhita di akalas ni roha. Jala ido gugotta. Laho madalani. Aka ari-ari ni ngulutta. Markite ya manginang ditikion sukacita bagi setiap orang. Marulupulo magita. Songon edeta nomor 435 rotahe. Buasay ko marulupulo pita. Ala de bata. Markite anak na Jesus Kristus nang manubus sita. Molo ni sukup perguru malua. Di arena tuarisada 24 talak na sida. Bikin dulu, nyanyi dulu kau buku ende. Sian 24 opati, 20 halak, edeni 435 do. Itu riade homma. Marulupo, lupton diki. Ihapal mati doi. Ala ngai boto ikut disukut donon aha ede buku ede na binoto. Karena itu ketika ditanya, puasa merulup-ulup, puasa bersuka cita, berkita Madison. Ketika Allah boleh membalikan segala keadaan, gabe marhamonangan halak Yahudi, maka Kristus yang sudah memenangkan kita, menebus kita, jala marhasonangak kita, marulop-ulup todita, bersuka cita di sepanjang kehidupan kita. Debatama na mangalehon las ni roha tuhita laho madalani akka arini ngolutta. Selamat bersuka cita marulup-ulup di hadapan ni Tuhata. Amin martangyak kita. Mauliate ali Tuhan debata di minggu papi Tuhon dung Trinitatis di ari sadarion. Marhite jamita naukutangi hok kami. Sian Ester sia ayat 10 sada sahatu ayat 10 sia. Napai ngotok kami. Hodo debata nami. Na mangalehon di akka hamonangan di ganup ngulu nami. Tung maul piali Tuhan hudalani hami akka ngulu namion. Alay hodo totong na mangalehon di akka las ni roha. Mamasu-masu ganup akka pardalanan ni ngulu nami. Di partikianon mauliate di parmingguon nami nang boy mardalan di jam onom manugoton. Di dasdaso di padungo kami sian akka puduman nami. Di bagasal las ni roha kami. Mamuji-muji ho di pardalanan ni ngolu nami tarlumobi di pataruho kami tu bagas joromon. Laho manahui mual hanguluan marhite-hite hatam. Jalanung ahutangi ho kami ali Tuhan. Asa marparbuay may, jala lopokkom may, bagas turoha ng ate-ate nami alay Tuhan. Secara khusus utangnya ko kami, dia karuas ni Huriam, HKBP Rawamangun. Pasu-pasu na sida di suri akaragam ni ulaun na sida. Pasu-pasu ngolu pare anak konon na sida. Pasu-pasu ngolu par rumah tanggaon na sida. Pasu-pasu nang ngolu par karejuan ni na sida. Tarlumobi hami narodi partikianon marsob batu adopamu marpangiduan jala makkamulatehon disudedenggan di basam naung pinasahatmu tu kami. Utangnya ko kami ali Tuhan upagonggopok kami di akaruas ni Huriam na di bagasan akka parsakiton na di rumah sakit nang na di bagas na sida na sedang pemulihan. Sumuang mahagipason sumuang gogoni na sida. Asa totong na sida ali Tuhan. Marlas ni roha makkamulatehon basa-basa na pinasahatmu tu na sida. Nangali Tuhan dia karuas ni Huriam na marhabot ni roha manang namarsak apuli roha na sida ali Tuhan.
Jala di partikienon tuho mahu pasahat tami. Dia karuas ni huriam. Namarulang tahun di ulang tahun. Hatu tubu lehonon mugajang ni umur. Hakipason dohot akalas ni roha. Jala lama boto na sida di akka. Pasu-pasu na godang na pinasahat mutu na sida. Dia kana marulang tahun di perkawinan ali Tuhan. Totong manotong ma lehon hadameon ni rumah tangga di tonga-tonga ni ngulu na sida. Mardame sonang, jala sonang soha ribu-ribuan, ngulu ni rumah tangga na sida di bagasak ko. Ali Tuhan debata amanami, nang dia ka program di tonga-tonga ni huriami, tuho mahu pasahat tami. Terlumobi di revitalisasi toilet, dohot pesta gotilon, nalaho si patupaun nami ali Tuhan. Homa na mangalehon sada ni roha, na mangalehon di akalas ni roha ali Tuhan, na mamasu-masu di ganup akaruas ni huriam. Asamardalan denggan, jalamolo pehu patupahami i, marsanga maho di tonga-tonga ni ulaw ni. Ali Tuhan debata nang di partikianon, tuho mahu pasahat tami disude akasihol ni roha ni akaruas ni huriam. Dia ka na mangalului parkarejuan, na mangalului akka sirokap ni tod dia li Tuhan. Asa patuduhonommu dia kalas ni roha ni nasida tu akka partikian na nengro. Nang dia ka keluarga lepas keluarga. Na masihol ditangis dohot ekel ni dakdanak. Dohot diudut ni hagabeon ni hajol maon. Asiroham Tuhan, tung pasahat las ni roha itu ngulu ni nasida. Asamarhitei lam takas di ida jala di day nasida dinggan ni basam di pardalanan ni ngulu nasida. Pasu-pasu nang akan na tua-tua nami saluhutna, margogo nasida, laho madalani di akka ari-ari ni ngulu nasida. Pasu-pasu nang akka parhalado ni huriam, na pinararmu gogo dohot ngulu ni nasida. Asamarhite dia kaparhalado na makobasi ho di tonga-tonga ni huriami. Lamartabata baka bilangan ni akka na porsea. Pasu-pasu akka keluarga, pasu-pasu nang akaragam ni ulaun nasida. Mauliate madiho Tuhan. Molopean nomor 2 musira kami, pataro kami tu bagas nami be, nang tu akaragam ni akka ulaun nami. Nang namarudut dope di akka parmingguon nami ali Tuhan. Asiroham pataru akka ruas ni huriam. Paingot nasida. Maka mulatehon makalasod denggan ni basam. Di pardalanan ni ngolu ni nasida. Unang lalap nasida Tuhan di tonga-tonga ni Portibion. Pos maroha nami. Lehonom musipatu haringgason. Di akka ngolu nasida. Laho marsobba. Manahui mual hangoluan, marhite hatam, di minggu sadarion, di ari na pinarbadia ammon. Asima roham Tuhan, sahatu tanganmu ma, daging nang todi nami, di bagasan Kristus Yesus martangiak kami. Amin. Tapasahat ma peliat tanah dumenggat tutuhata, maredehita. Yesus tanodotlah, nani holong mirohadani pasal, namura luhut di bantong dinami, luni sesa ungkang hidosa tahi, ang mirohamu sude, tarohon madongata. Jagung hatanahi, hata ini pakai hosin jatami, video habis tarang nasuburumi, jembang domu sudah namayoni,
Tai dehon ayat opak jongjok kita. Yesus Tuhani, dan lahiras miro hatta bayoni. Hiro hamu sude, ta arahon madongatabe. Hidona jonobe, maratu jolona nonganu sude. Tatangnya koma peliata, ale de bata amanami na di banua gicang, horo haroroan ni saluhut selehon-lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasa tami masian na nilehon mitu kami pilihan nami tuho, say jalo may gabi wap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti aso parhasyak kami pilihanon, pati bulon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalamut adahami godang ni silehon-lehon mito kami. Asalam girgir kami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banua gicang say pinurbadia magoarmu say Roma harajaunmu say saut molomo ni rokam di banua tongon songon na di banua gicang lehon matu kami sadarion hanguluan siap hari say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu kami unak kami togihon tu panguncunan palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sondakot Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaworkon ma damena tutod di munabi.